No dobra, jedziemy z tym. Jak za głośno to będzie. To teraz za głośno. Tak damy. Podnosza, czekajcie, bo to... Zapisz. Nie, ja to muszę wrzucić. Wydaje mi się, że muzyka nie jest za głośna. Powiedzcie jak to jest. Możesz sam zapisać. Gra. O, tutaj. Jest dobrze, dzięki. Spokojnie. Błyskaczy na przodek. No, no dobra. Tam ogarnę. Perkusem mi nie podoba. Kimnąć się tutaj ja. Znaczy ja po prostu próbuję wszystko. Ktoś ci może kogoś ukraść lub pieniądze dziać różne rzeczy. No to wiem, jeszcze poziom koniec szkolenia Piccolo. Gratulacje. Dobra, to znaczy to tak się kapno, nie? Że tak może być. Znaczy jak chodzi, to są te krople krwi. Ej, nasz sekret, brat. Sekret, brat. Łuna pitnęła. Kojfnął. To ryzyk. Jest coś, co muszę narychtować. Samemu. Co ty dupisz? No nie mogę ci powiedzieć. Nowy chłop, nowy synek. Wygląda fest poważnie. Muszę coś zawrzeć. Muszę znaleźć pewną frela. Znaczy kogoś. To jest wszystko, co mogę ci powiedzieć. O, widzę, że krótko. To jest przykre, kameracie. Potrzebuję kogoś do ochronienia cię. Nie potrzebuję. W zamian brać to... Again. Aha, że on jest silnym wojownikiem. Dobra, dobra. Jest to. On kojfnął. Włazimy do środka. On kojfnął. To jest łobroz. To bady na szkryflą. Ten to jest kojf. A to jest zdjęcie unkla od Badego. Unklów Badego. Ricky, Sticky, czy... Znalazłeś, żeś znalazł nasztrugany albo zardzewiały, nie wiem jak zardzewiały nóż. To jest zdjęcie familii. W nauku możesz znaleźć ciekawe itemy, ale tu nic nie ma, ciekawe itemy, ale tu nic nie mam. Jak mozolnie się to poziomy wbija masakra. A dobra, to mówisz o Dragon Ballu.
Tę listę oglądaj. Dobrze, dobrze ci Robert powiedział. Możesz zobaczyć swoje EQ. Mamy tu. Przepraszam. Mamy koefnienty Bloom. Mamy koefnienty Bloom. Żeś znalazł pudełko zapałek. Nie, żeś znalazł coś tajemniczego. Co w ogóle? Idziemy za krwią. Fajnie spada. A jest tutaj. A jest. Chciałem to zobaczyć. Ktoś tu spadł. Ja łączę z czymie. Żeś dietetyczną kola, że chycił. Wiem, że mogłem nie tracić, tak? Albo Zek kuknął na czat. Dobrze, Zek zapisał. Te dżerki to leczonko, nie wiem jak to... No dobra, ja. Ale tam cyk. Jezu, nie patrz. Nie, ale to głupie. Jeżeli znalazł... Amul. A w krzakach coś będzie, czy one są podobne jak w Mario? O, to jest jakiś pierun. Kombosy. No, niektóre charaktery mogą ci wczulać jeden za drugim. No to wiem, żeśmy się już prali. Specjalne ataki mogą być... Kompo, skin... Znaleźć. Jakie masz specjalne ataki i czego szukasz? WSS... A, WSS. Dobra, to... Dzięki. Wydupij stąd. Ja chcę ta Freda ino do siebie. Nie będę tu klął, wiecie. Wejdziesz w skillset, to masz... Co masz... Dobra, ja tam wiedzę. No, brada będziemy, nie? W... Wiem, to spartoliłem. Nie wiem co ten robi Terry. Chyba mój płacze. To mi górze ci pisał. A, że jak płaczę to ten... WWS, dobra. Ogarnąłeś?
Elegancko chyba, dzięki. No właśnie widzę. Ale wiele on ma. A żeśmy go zwalili. 4, a dobra, okej. To była piękne ciulenie się. Ale że no, że tu same mamy ciś, bo będą sam pułapki, role, karate politics, co? To mi najlepszy kamrat kojfnie. Dej pozór. Bulgars. Bulgars. A, dobra. Żartuję. Poważnie. Weź to ode mnie. Ja będę sam pracował mądrzej, ale nie... Będę pracował ciężko, ale... Mądrze, ale nie ciężko. Ale mi się kolory teraz... Są podobne kolory brązowe i brązowe. Straczkowate. 4 może zwiększyć poziom trudności, ale ja nie chcę. Aha, dobra. Ja nie chcę, tak jest cik jak polia w ta gra. Dobra, cisnemy. Ja w tu nie wierzę. Ale brzydko frela. Ale szpetno frela. O kuj. On kojfnął tego dom. Tam jest na dole. Kojfnął, ale to nie mogę tego wziąć. I se kojfnął, no i nara. Ej, te język nie je. Te język nie kojfnął, ty paciuloku. Mogę ci skopać żyć. Dobra, nie ma problemu. Tak jest, ciuliku. Żeś się wpartolił w moją pułapkę. No się będziemy ciuleć. O ty pierunie. Fajnie, level up, elegancko. 4 nowe skiny, więc możesz go użyć. Ale to potem, to... Wiesz, ja umiem po lekku, nie, bo ja poznaję jak gra. Mamy kupę na dole. Coś jest, tam wystaje białego. Tu, nie? Nie wiem, nazwijmy to żywienie albo coś takiego. Nowe gołębie, od pierunie. Kurde, ma debilny. Żywienie może być. Albo będę włóczty, co? Albo włóczty. Bardziej.
Nie ma co iść, tak jak... O! Ba. Bycie synki. Ja ostanę tutaj i będę waszym tormunem. Wy musicie sam sznupać. Tukejś, ona jakaś tu będzie. Ja Steiger. Cukrowy synku. Wydupiej. Dziękuję. To mi się fajnie tak to przy tym. Perfumy do tego. To- Menu. Ty dziewicem? Wysapało. Że możesz sam stąd przyjść. Tam za placu tukej. Tu ci coś do żarcia. Ja wiem, że to jest, że do posmakowania i tak dalej, ale... Tylko wyzywał. O, rzeczywiście fajne. Terry może lepić, no ale i tak mam 2 HP. Ale Terry fest dostał. Leczok. Pieruna. Księżona Kojfła. I obejrzaj ją we piekle. To jest healer, okej, dobra. A perfumy ożywiają kamrata, czyli revive to jest. Czy po polsku im gadać, wiesz? To zarywa to. Nieładnie. Hola. Ja sam. Ja sam to wyciągnąć ze klaty. No. Wyekspiony. No, gratulacje. Oni Kojfli. Mamy. Jak stracę kamrata... O, mam hełm. To... Zasagis... Żeś dostał bezsprzedany. Czas jest świetnym nauczycielem. No. Przykro, że kamratów. O, no, że Kojfli i tak dalej. Nie, bo mi ciężko czasami naprawdę przetłumaczyć to na Śląsku. Będzie pierwszy trudny wybór. No tego też nie będę tłumaczył, no.
Jeszcze znowu się skrzyżowały nasze poloki. Cmentarz. Teraz nie pamiętam. Serce. A to jest dealer czy jak? Na sarynkę któryś. No rzeczywiście, na sarynce się dzieje. Nie powinieneś być martwy. Ja lubię cię, brat. Pawa, dam ci wybór. Ty żółty. Albo ten. Aha, czyli że albo poświęcę tego Teddy Siuro. Czyli że albo poświęcę życie Tedusia. To jest belonginess, czyli to, że wszyscy, że będziemy się ze wszystkim prać, czy jak? Albo poświęcić rzeczy, albo tego typa. Aha, belong. Rzeczy. Nie, ja chcę ty Rusia. To w życiu dużo też nie mieliśmy. Ale nudne. Temki, no, to były teraz temki. Mój łeb. Wyglądasz tak szpetnie. To jest, kamracie. Co się to tam zdarzyło? Piln- Pilnęło nas las auto. I stare kamrety nas odwiedziły. Wszystko jak git. Oczywiście złym umenem i takie. To jest dobry synek, mam to w życiu. Lubię się trzymać z tobą. Znowu, trzeci raz z nas ten. Prawie oberwałeś, no widzisz. I śmiejecie, wiesz, że ja to 3/4 było sarane, było. Jak tam było sarane? Nie. Ale była kiedyś taka. Dobra. Była kiedyś taka parodia. Jak może się rozpędzić i skoczyć, czy nie? Mieć żeby. Aha, dobra, no, właśnie. Jak to była taka parodia, jakieś Prison Breaka. Znaczy jest coś takiego parodia Prison Breaka jak Subtelność Lincolna, polecam bardzo. Polecam ten film na YouTube, wpiszcie sobie Subtelność Lincolna, Prison Breaka, ale też kiedyś było takie inne, że od Scofield do Lincolna i padł. Nie ma jak tam dupa, robi kupę, a tam szkoda gadać. Wiem, to jest głupie, ale takie rzeczy to zapamiętam. Wygląda jak się tu sam. Że jest zmęczony, że jest głodny. On do ciebie jest tam tylko sam wodziony. Się sam kim? To się sam w namiocie. Bo muszę. Bo ja nie mam tych flaszek. Garnka może nabrać zupy, żeby się na nią healować. Garnek się odnawia. No aha, to fajnie. Myślę. Dzięki, Rysiu. Ale my nie mamy, to już nic nie zrobimy, nie? No świat może być ocalony.
A już na pewno zapamiętam to. Chcemy. Dwa kroki sam w tył. W lewo. No właśnie, jak nie mam pusty butelek, to nie. I na kole to muszę skakać, ja? Każdą mordę. Przekonałeś mnie, słuchaj. To jest najbardziej optymalny sposób. Nie, to nic nie zrobię. Można przejść przez ścianę, co ty gadasz? Nie, nie mogę. No tutaj, ale muszę być wyżej. On mnie nie skoczy tu. Nie, przecież... Lubię jak on na mordę spada. Gdzie Harry Potter. Albo dziadek Bimber. O. Dobra, idziemy. Sorry, ja tak w tej grze mało mówię, ale się uczę i to się muszę skupić, bo... Rejmenie i Ahać. To jest błąd rzutów. Jocha jest na wierchu. W starym klubie. Ale synki mnie są wytorbiły stąd. Wiem, że będą walczyć, ale zobaczymy. O, z nożem, nie wiem czy damy radę. O, muzyczka. To ma nyple. Ale teraz ma skilla tak końcuje w razie co. O właśnie. Ale damy jeszcze to, jeszcze raz go osłabimy. Ale mu wywalił. Damy surprise atak. -2, jest! Prawie tery mi padł. Znaczy ten, co ja go dam. Nie mam itemów wokół. Teraz tak ma kombinację. Każdy skill ma kombinację. Aha, dobra. A, DDA, dobra. No nie, kojfnął mu.
Idą kojfnie te. Terry też może sam się uleczyć z Little Chirem, ale to... No teraz nie? Teraz nie, potem. Niezatapialny jak Titanic. Jak było 100 lat, jak było... No mogę go ożywić, nie? Normalnie tego kamerata. No musi żyć. Ale mogę już go ożywić po prostu tam potem, nie? Tak, no, że mnie przestraszy, że mam perma. Nie, to nic nie zrobię takiego. A, na beczki mogę wskoczyć. Dobra, już wiem. Płyję. Nie mam i temu, no. Teraz muszę spać na głupi ryj i się rozwalić, tak? Tam jest flaszka. Symulator skakania na ryj. No, muszę koło mieć, dobra. Ty myślisz, że mnie przeskoczysz? No właśnie. Dostał niego rower, czy nie? Nie dostanę od niego roweru. A muszę się cofnąć. Dobra, dzięki. Symulator spadania na ryj, naprawdę. Jedziesz mi zęby i spać. No to dobranoc Tymek, trzymaj się. Fajnie, że byłeś, dzięki. Na razie, pa. No wiem, aha, lub pójść spać. No to pójdziemy spać tam do tego, nie? Wiedziałem, mówiłeś, że mi zaatakuje. Chyba kojfniemy, no ale trudno. No, kojfniemy. Chciałem się cofnąć do tego... A nie, dobra, udało się. Do Celtu jak się chciał cofnąć. A ten pierun mnie tutaj... Losowy event. No fajnie. Ale żyje, nie? Ten drugi. O, żyje, dobra. A to mnie o to mi chodzi.
Cześć Adolf. Jak czerwona czaszka. Że on żyje. Idziemy na wierzch, czy? Chyba nie. Paulek, dzisiaj okej? Te pieruna. Danych katów? Nie no, pytom. Wojna nadchodzi. Zawieram Augeny. Dobranoc. Nara. Lucas gave his final breath. No ostatnie dychnięcie Lucas miał. Niezek jest pewien co to jest. A, w życiu to mam. Oni biegli, gonili kogoś, będą klechali o Freli. Ale łysy ciulik w różowym. A, Telegram is card. A dobra, okej, everyone. Wszyscy spitolili stąd i zaczęli dopuścić ten plac. Ale tych trzech ziomków ze pięknymi kudłami znaleźli to Frela. Była sam w tym last aucie. Pociulane, co nie? Oni sam zaprosili ich do tego klubu. A, czyli to co klachali, tak? Zawarte. Tam jest ta Frela. Tutaj na plac. A, to jest skrzynia. Wiem, że się teraz na głupi ryj wywalić. Badanie na ryj. A. Gdzie ten bar? Tak. No nie powiem jak po śląsku są kury, bo mnie znowu Twitch wywali. Wydupiej stąd. Niestety. To i tyle? Co ją robić ty? Opłaca się wywalić na ryj na dole? Myślę, że tak. Kurczaka. E. No to jest kibel. To jest kibel. To jest kibel, bo kibel to jest wiadra. To jest kibel. A haziel to jest toaleta. To mi nie szpile z tymi wami. Mogliby się wziąć sam, żeby się ruszył jakiś opieruna. Czego sam chcesz? Wysłucham Bajtla. Bajtla. Same Bajtle. Omi. Ja.
Jakby to trochę powiedzieć, no. Można powiedzieć, że upiekło im się, dobra. A, dzieci się już spaliły. Zdarza się. Teraz w ciulo. To druga najgorsza rzecz, jaką mi się zdarzyła w życiu. Raz na wozie, raz w obozie. Ale mamy wiadro, słuchajcie. Trzeba szukać pozytywów. To nie można się wiedzieć. Nie spodziewałem, naprawdę wiecie. Nie spodziewałem się dzisiaj smażenia bajtli. Ale te mumy... Alisa czap. To wkurzyli. To jest zły pomysł, co? Z ich ducha może najtemki. To jak? Wiesz, po zero postać ma... Ile? To niebieską które przysłał. A. A, dobra. To znowu źle nacisnąłem. Rozumiem, pytałem, że teraz mam jakieś bicie zwykłego gramy salto kogoś. A, ma też... Ale to i tak... To tu po prostu mam farmić, czy... A, Heniu? To jest dobry plan, żeby ich zacząć. Synek. Ej, ty ciśniesz. Wypadł stąd. To łostow go sam. Rando... No nie będę też tego tłumaczył. Wydaje ci, że możesz pisać stąd. Chyba mam wcielane, co? Za ciężko jeszcze. Ciężko. O, no to będzie. Dobra, no to... Chyba...
No trudno, no i tym pozytywnym akcentem dzisiaj zakończymy gierkę jak coś. Miło, miło. Dobra, moi drodzy, na tym zakończymy dzisiaj. Kiedy będzie znów? Nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, zobaczę. Na pewno następny live będzie w sobotę. Ale tak dłużej. Będzie dłużej, ale to... Teraz jest święto, a ja 1 z 10 mam ten. Zrobimy tak, Reves, się umówimy, że będziemy w to szpilać, ale w następnym tygodniu już tak dłużej, dobra? Że w sobotę będzie Detroit, a potem będzie już dłużej, jakoś to wcisnę w harmonogram, ok? Nie w tym tygodniu, w tym tygodniu nie mam dużo do roboty. Poczko, dobra, dobra. Ja wam bardzo dziękuję, trzymajcie się następnego tak chyba, że podoba mi się, będę w to szpilał, tylko to wcisnąć w harmonogram. Ja wam bardzo dziękuję serdecznie za to, że byli. Trzymajcie się do następnego, oczywiście zachęcam do lajkowania na Twitchu i tak dalej, że tak powiem. Następny live o godzinie 18 w sobotę Detroit. Serdecznie zapraszam, bo tam też sobie jaja robimy. Dziękuję wam bardzo serdecznie, trzymajcie się.